Ha 'meus c'hoant da gontañ deoc'h neuze 'benn e oa komañset ur c'harr-tan da zont 'oa dav diskont anezhe d'un dud a-raok peurmont anezhe forcément. Ha setu e oan bet da Veurzh da ziskont o c'harr-tan. Hag Michelin e oa bet kavet. Hag e oa ar Vibandom aze giz-se. Setu kaset Vibandom gante. Ha oa staget 'ba 'ba blasenn neuze kwa hein, hag o oa da lein. Hag deuet ur banne gael ha oa Vibandom kuit. Setu piv 'veze bet oet e-lec'h den, hein, 'veze bet tapet 'nañ. Hag e oa oet, oa oet, ha ben oa loch da vont. Hag deuet ouzhpenn hag ar-lerc'h, deuet daou war-lerc'h, oa oet ur labourer-douar dibark. Hag ben oa degouezhet ar park, eñ 'wel un drammeg ba brank ur gwez machin. Met petra oa an deurzenn? N'arfen den vefen den, met deomp ni fe div vrec'h, deomp ni fe div rar, met ouie ket an tra oa, oa spont net. Oa ket chomet aze non? Deomp oa oet d'accord notre personne. Ha ni fe contretemps, petra ni fe gwell. Hag ur person lâret dañ, ben dav mont da wel. Met lâret eñ 'vez o font da glask tud kreñv a-zigeuzan, tud yañ, hag lâret degas ferier. Gost e oar ket den hein, petra a oa neuze. Hag lâret d'ur c'homis lakaat ur sailhad dour hag em eus c'hoant da venniñ anezhañ, mat eus un rein drammeg eo kwa. Hag eñ ni fait tapet il levr paterio da zisos kwa, ma oa soset ben oa. Moaien disos mat eus. Hag ben dam tout dud oa oet d'ur park da wel neuze. Alors, uban dom oa ba tav bai branko hag eñ sellet ouzh te, eñ banne gael oa eñ fichet e benn, eñ ni fait. Mais gozek eno. Hag ur person lârtañ. Met ma 'meus det deus perzh dour, lâr demp petra faotan. Kañ gozek e taol. Ah, ma 'ma det deus perzh an diaoul, ha ben kas kuit, james ket azen. Tav giz tav, eñ fichet kenañ. Hag bon, oa tapet ul levr paterio, hag grellan ar paterio, hag lâret tout ur sailhad dour bennet oa draret tav, met chomet tav chomet a-zigizenn hag lâret ket netra tav. Ah, ha le fin, hein, oan bet un tammig, met le fin oan oa skuizh. Hag Gañ lâr ur person lâr d'un du-yaouank-se, ale peseurt me broch non? A vo gwell petra eo. Forzh mat, ben oa broch biban dom hein. Ha oa oet, oa oet, oa oet, oa oet, gezele, gezele. Ha oa chomet me pakadig netra kwa. Ah, ben lâr ur person, marv oa. Met bremañ da interin amañ hein. Ya. Hag setu oa graet toull 'ba korn ur park. Hag gen e fait tapet nañ ga'r forc'h c'hoazh kwa. Pakadig zon ga'r forc'h a oa lakaet 'ba'n toull, a oa lakaet leun a douar àrnañ ha frapañ mein c'hoazh. Voilà. Histoire bibandom. Moi, je n'ai ket mui da. Me oar lar ba gwre n'eus plus koll n'eus plus koll gwenn gweaoulo hein. Hag a-raok 'veze eo chis. Ha chete gete da beurnochis ba mor a zo gison, met ba trogen oa pasun da zo. Hag oan deut da verien gar vag oa hag douzazen oa tal kichen pa. Hag ben n'ente da beurnochis oa daou tamm war chis meus tra, hein, oa ket font da beurnochis nim tamm anañ, chete oa tamm frapat park ennañ ma seul. Ha oan oat un tammig mev quoi. Ha degouezh noz, ha dav oa mont e gêr. Ha chete ben oa dav mont d'ur vag en-dro da Verien. Met aze zo frap-al-lann, n'eo ket ma naet bord mor, aze ket un frap-al-lann, hein. Hag oa dav pas o baton deus, hein. Hag ben oan degouezhet ba porzh den ne fait guère de schiste, pion ne fait guère citrouille. Pion lar d'un den zon petra an dormet hag un deus a zo uio kazeg là. Uio kazeg. Ah yeah, uio kazeg. Mais urefe nan da, da? Umbra yeah, lar yeah. Forzh manus fondaren nan da. Ar re nui kazeg da. Hag ne fait nim lak ba nen forzh man. Hag me yeah, me boche de lan oa. Hag wel ket sklaer man an tammig mer oa. Ha ne fait arpet ba boche a lan a oa kouet e citrouille quoi. Ar citrouille oa oa bar boche lan ele, mais bar boche a lan zon oa rad. Hag o forzh mat, ur rad oa oe kuit. Hag an ne fait gwell ur rad font kuit, hag an lare, ez ma ebeul, ez ma ebeul, lare. Voilà.